tõusen maast, ülistan. Pole edu vaenlasel mu vastu sõjas. Valin sind uuesti, kinnitan end sinu teotustes ja sõnas. Tõusen maast, ülistan. Pole edu vaenlasel mu vastu sõjas. Põõran ümber, jätan selja taha kõik need mustad mõtted. Heidan kahte oma südamelt ja tulen sinu ette. Valin sind uuesti, kinnitan end sinu tõotustes ja sõnas. Tõusen maast, ülistan. Pole edu vaenlasel mu vastu sõjas. Valin sind uuesti, kinnitan end sinu tõotustes ja sõnas. Tõusen maast, ülistan. Pole edu vaenlasel mu vastu sõjas. Suurem on see, kes minu sees on, kui maailmas. Suurem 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 on see, kes minu sees on, kui maailmas. Suurem see, kes minu sees on, kui maailmas. Valin sind uuesti, kinnitan end sinu tõotustes ja sõnas. Tõusen maast, ülistan. Pole edu vaenlasel mu vastu sõjas. Valin sind uuesti, kinnitan end sinu tõotustes ja sõnas. Tõusen maast, ülistan. Pole edu vaenlasel mu vastu sõjas. Suurem see, kes minu sees on, kui maailmas. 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 Sinu arm on nii suur, iga päev minu jaoks ja ma langen
su ees austuses. Sinu arm on ju uus iga päev minu jaoks ja ma imetlen taas su ustavust. Halleluuja, halleluuja, halleluuja. Kiitus sinule, Jeesus. Halleluuja, halleluuja, halleluuja. Kiitos sinule, Jeesus. Sinu arm on nii suur iga päev minu jaoks ja ma langen su ees austuses. Sinu arm on ju iga päev minu jaoks ja ma imetlen taas su ustavust. Halleluuja, halleluuja, halleluuja. Kiitos sinule, Jeesus. Halleluuja, halleluuja, halleluuja. Kiitos sinule, Jeesus. Halleluuja, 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 halleluuja. Kiitos sinule, Jeesus. Halleluuja, halleluuja, halleluuja. Kiitos sinule, Jeesus. Halleluuja, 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 halleluuja. Kiitos sinule, Jeesus. Sügis on ilus aeg ja sügis toob meie ellu uusi värve. Et sa näed rohelise kõrval ka kollast, punast ja lillat värvi ja sügis on lehtede langemise aeg.
aga sa ei oska iial arvata, et selles majas, kus on remonti teinud riigihanke võitnud firma, aeg-ajalt langevad ka köögikapid ja siis ei näe sa oma silmas mitte pindu ega ka palki, vaid 4 meetri pikkust ja 2 meetri kõrgust köögikappi, mis satub langema just ilma tuule mõjuta, just sel hetkel, kui sa sinna ette satud. Et sügis on tõesti ilus aeg. Jah, me tahtsime oma lastele öelda, et on perevägivald, aga nad ei uskunud. Ja siis ma pidin välja mõtlema uue teooria selle kohta. Aga nii ongi, et teinekord see firma, kes on lubanud kõike teha kõige odavamalt, peabki oma sõnast kinni ja teebki kõige odavamalt ja kui ma siis pärast nägin, kuidas see köögikapp oli seina külge kinnitatud, siis ma mõtlesin, et mina, kes ma olen filoloog, saan ka aru, et tüüblid peavad seina sisse minema. Mitte lihtsalt seebiga seina peale. Aga see selleks, see on kõrvaline teema. Ma tahan täna rääkida piimast ja tahkest toidust. Ülekantud tähenduses. Ja kõige rohkem räägin ma tahkest toidust, aga selleks, et võrrelda, mis vahe neil on, ma pean tegelikult rääkima ka päris piimast ja päris toidust natukene. 1. korintlastele 3, ja seal on nüüd selline üks väike mõte, kus Paulus võrdleb Jumala sõna, vaimset toitu piimaga. See on nüüd minu isiklik arvamus, et täiskasvanud inimene ei peaks piima tarbima, vähemalt sellisel kujul, nagu ta lehma seest välja tuleb. Sest et see on mõeldud vasikatele. Aga eks igaüks vaatab ise, mis tema toidulauale. Aga Paulus ütleb niiviisi, ma jootsin teile piima ega andnud tahket rooga, sest te ei oleks seda veel talunud. Et ta ütleb, et me talume piima paremini kui tahket rooga ja piima all ta peab siis silmas piltlikult öeldes kergesti seeditavaid tõdesid, lihtsaid tõdesid. Ja ma toon ühe näite sellise lihtsa tõe kohta. Kui sa oled äsja saanud kristlaseks, kindlasti kõik mäletavad, kellelgi on sellest möödas 5 aastat, kellelgi 30 aastat, kellelgi veel rohkem võib-olla, siis tõenäoliselt õpetaja, preester, pastor, kes iganes, vend, kelle kaudu sa usklikuks said, ei hakanud sulle selgitama mingeid väga sügavaid piiblitõdesid, vaid võttis midagi, millest on lihtne aru saada ja mis tegelikult sel perioodil ka kõige paremini töötab. Ja meie jaoks oli näiteks üks selline lutipudelist antav salm selline, et paluge teile antakse. Otsige te leiate, koputage ja teile avatakse. Sa palud ja sa saad vastuse. Ja võib-olla ongi niiviisi, et algusperioodil, esimestel nädalatel, esimestel kuudel, võib-olla ka esimestel aastatel ongi niiviisi, et sa palud ja sulle antakse ja siis sa vaatad neid, kes on koguduses olnud pikemat aega, nad võitlevad millegagi, neil on mingisugused jamad, aga minul ei ole. Ja sul võib-olla on isegi selline tunne, et ma nüüd olen püha, ma olen targem, ma olen parem. Aga see on piima joomise periood. On täpselt nii nagu beebiga. Beebi väksatab, juba saab süüa, juba antakse. Ta ei pea mitte midagi, ta ei pea võitlema. Talle juba antakse. Ema kuuleb tema häält, kui ema kodus ei ole, siis isa kuuleb, annab lutipudeli. Ja kohe saab. Ja siis, kui ta natuke saa pärast uuesti kääksatab, kohe vahetatakse mähkmed ära. Ei ole mingit probleemi. Ta ei pea võitlema selle nimel, et mähkmed ära vahetatakse. Piima joomine ja mähkmete mustaks tegemine on imiku töö.
ja ta ei pea hoolitsema mitte mingisuguste olmeprobleemide eest. Peaasi, et ta joob piima ja teeb mähkmed mustaks ja issi ja emme on õnnelikud selle üle. Teate, kui õnnelikud on noored emad, kui nad omavahel kokku saavad, kuidas minu beebi kakas, kuidas meil see oli. Nad räägivad sellest, see on kõige tähtsam asi üldse ja muide, see ongi kõige tähtsam. See ongi hästi tähtis. Et võib teha Messengeri grupi sellest ka. Muide ongi, neid ongi. Aga kui sa oled täiskasvanu, siis jääb sellest natukene väheks. Ja kujutad ette, et sa oled kuskil tööl. Õpetaja või politseinik või keevitaja. Ja ülemus tuleb küsib, et aga mida sa täna tegid? Mis tööd sa täna oled teinud? Ja sa ütled, ma olen mitu korda täna söönud, 3 korda vetsus käinud. Ja ülemus ütleb, et tubli mees. Preemiat saad ka veel. Tegelikult ei ole päris nii see. Kui sa oled täiskasvanu, siis ainult piima joomisest ja vetsus käimisest ei piisa. Tegelikult täiskasvanud inimene peab hoolitsema iseenda eest, vastutama oma probleemide eest, oma probleemide lahendamise eest ja paljudel juhtudel ka teiste inimeste eest. Mõningatel juhtudel väga paljude inimeste eest. Ja selleks, et kasvada välja imiku east, sellest piima joomise east, me peame hakkama sööma tahket toitu. Meil ka kristlastena meil oleks väga hea meel, kui kõik lähekski nii edasi, nii kui palud, kohe antakse. Nii kui otsid, kohe leiad, nii kui koputad, kohe on uks lahti. Aga kui me nüüd tähelepanelikult pühakirja loeme, siis ei ole niiviisi. Ja erinevates kogudustes on erinevad õpetused. Ja ma olen näinud kogudusi, kes on aastakümneid tegutsenud ja kes on jäänud sellesse piima joomise faasi. Ma olen näinud kristlasi, kes on aastakümneid käinud koguduses ja kuulnud jutluseid ja kuulanud neid ja on jäänud piima joomise faasi. See ei ole normaalne. Sa pead sealt edasi minema ja hakkama tahket toitu sööma, sellepärast, et muidu sa jääd imikuks. Ja võib-olla isegi inimestena, laps, pisikene beebi on ju igavesti nunnu, eks ole. Aga kui sa oled 30-aastane ja selline nunnu ja juba 50-aastane ja ikka selline nunnu, selline tore pluti, siis see ei ole õige. Ja sellepärast ma tahan rääkida natukene tahkest toidust ja on oluline see tahke toit üles leida. See ei ole niisama, et on need salmid, mis on nii-öelda piimasalmid ja on need salmid, mis on tahketoidusalmid. Nad on mõnikord ühes koos. Ja sa pead selle tahketoidu sealt üles leidma ja selle ka ära sööma. Okei, jooma piim ka ära. Aga söö see tahketoit ka. Ma toon teile mingi hulga piiblisalme näiteks, kus on see tahketoit sees, mille me mõnikord hea meelega jätaksime kõrvale ja võtaksime selle hästi kiiresti seeditava poole. See on nagu kiirtoit. Lähed, tellid, võtad, sööd ära, kõik korras, kalorid käes. Aga tegelikult Jumal ütleb pühakirjas, et see sõna peab sinus juurduma. Ja tegelikult juurdub enne kõike see tahketoidu pool. Ja ma alustan prohvet Jesaja raamatu 61. peatükist. Ja ma loen siit esimesest salmist. See on siis see, kui Uues testamendis viidatakse, et kui Jeesus läheb pühakotta. Issanda Jehova vaim on minu peal, sest Jehova on mind võidnud. Ta on mind läkitanud viima rõõmusõnumit alandlikele, parandama neid, kel murtud süda, kuulutama vabastust vangidele ja avama pimedate silmi, kuulutama Jehova meelepärast aastat
ja meie Jumala kättemaksupäeva, trööstima kõiki leinajaid, tasuma Sioni leinajaile. Ja nüüd tuleb see vastuoluline osa. Andes neile laubaehte tuha asemele, rõõmuõli leina asemele, ülistusrüü kustuva vaimu asemele. Ja kui me seda salmi loeme, siis me võtame siit selle kergesti seeditava osa. Ja ütleme halleluuja, laubaehe, yes. Rõõmuõli, väga hea, seda ma tahan. Ülistusrüü, muidugi ma selle võtan. Aga nüüd, kui me hakkame mõtlema, ta annab meile laubaehte tuha asemele. Kuidas ta saab seda teha? Enne on tuhk, ehk siis alandus, kahetsus, meeleparandus. Ja siis tuleb laubaehe. Rõõmuõli leina asemele. Jaa, ma tahan rõõmuõli leina asemele. Kuidas ta annab seda? Mis ajal ta seda sulle annab, seda rõõmuõli? Mitte siis, kui sa hullult õnnelik oled kogu aeg, vaid ta annab selle leina asemele. Kui sul on lein, Jumal annab selle asemele rõõmuõli. Ülistusrüü kustuva vaimu asemele. Ja millal sa saad ülistusrüü? Kes saab ülistusrüü? See, kellel on kustunud vaim. Me ei taha seda tunnistada, aga kui me ei tunnista ühel hetkel, et meie vaim on kustunud, siis ülistusrüüd ei anta. See on siia sõnasse sisse kirjutatud. See on 2 poolt. Me ei saa võtta ainult ühte poolt. Või psalm 23, see on üks kõige karmimaid salme üldse. Ta on hästi positiivne, aga see on hästi tõsine. 4. salm, kui ma kõnniksin surmavarju orus, ei karda ma kurja. Mõtled, ei, ma ei karda kurja. Ei karda. Kus kohal sa ei karda? Surmavarju orus. Uues tõlkes on pimedas orus. Valige, kumba te tahate. Aga seal sa ei karda kurja. Sul on väga lihtne kurja mitte karta, kui kõik on väga hästi. Aga pühakiri ütleb, ka kui ma kõnniksin surmavarju orus, ei karda ma kurja. Või 5. salm siit, sa katad mu ette laua mu vastaste silma all. See on üks kõige õudsamaid asju ja üks kõige raskemaid asju, kui Jumal õnnistab sind ja su vaenlased on ümber sinu ja parastavad ja kadestavad ja sa pead välja kannatama selle, et sina oled sel hetkel õnnistatud. See ei ole üldse lihtne. See on väga keeruline. Aga Jumal ütleb, et sellise olukorra ta toob sinu ette. See õnnistus on sinuga siis, kui vaenlased on ümber sinu. Kui te mõtlete Taaveti elu peale, siis ta oli kogu aeg sellises olukorras. Tema oma lähedased tahtsid teda hävitada. Tema vaenlased tahtsid teda hävitada. Ja ta elas võidus, sellepärast, et ta võitles kogu aeg. Laul 21, Luuka 21:19. Väga halb salm. Üks vastikumaid salme piiblis üldse, mida sa võid lugeda. Oma püsivusega kannatustes päästate te oma hinge. Jaa, ma tahan oma hinge päästa. Aga mis olukorras? Kannatustes. Oma püsivusega kannatustes. Ja vastupidavus. Püsivus. Uus tõlge ei ole vist piibellik. Vana tõlge on. Just, ma olen täiesti nõus sellega. Et mulle see 68. aasta tõlge meeldib rohkem. Praegu on piibel netis ka 1739. aasta tõlge, mis on ka täitsa põnev lugeda, ma ei tea. Et võite eraldi selle lahti võtta. Ja vist üks uus katseline tõlge on ka. Aga oma püsivusega kannatustes oled sa valmis haarama kinni oma päästest, kui sa pead olema püsiv kannatustes. Kui kaua? Kui kaua tähendab, et sa oled püsiv kannatustes? Kas 1,5 tundi? 2 päeva? 3 aastat? 20 aastat? Me ei tea tegelikult. Ja me
saame selle pääste kätte, kui me oleme püsivad selles olukorras, kus me oleme. Psalm 30 ja teises salmis, sind Jehova ma ülistan, sest sa oled mind toonud välja hädast ega ole lasknud mu vaenlasi rõõmustada minu pärast. Jehova mu Jumal, ma kisendasin su poole ja sa tegid mind terveks. Kui tihti sa kisendad Jumala poole? Kas sa kisendad Jumala poole siis, kui kõik on hästi, kõik laabub, õnnistused voolavad, taevas on avatud, taevaluugid on avatud? Tõenäoliselt sa ei kisenda Jumala poole siis. Sa kisendad Jumala poole, kui on mingi probleem. Ja millal Jumal tervendab? Siin on öeldud, ma kisendasin su poole ja sa tegid mind terveks. See tähendab, et sa olid haige. Võib juhtuda niisi, et sa oled kristlane ja sa oled haige. Ja kui küsida, kes on süüdi, kas sina oled pattu teinud või on keegi teine pattu teinud sinu peres, et sa oled haige, või kui sa pühakirja loed, ei pruugi olla see ja teine, vaid sa lihtsalt oled haige. Ja sa kisendad Jumala poole ja Jumal päästab. Jumal teeb terveks. Et me oleme hästi kärmed, see ei puuduta meid, mind ennast, aga see puudutab teisi. Kui mõni teine on haige. Et kui temal on nohu, ju ta on pattu teinud. Aga kui minul on nohu, ma külvetasin lihtsalt. Ei pruugi suguni olla, võib-olla hoopis vastupidi. Aga võib-olla ei ole see ega teine, vaid lihtsalt sa oled haige. Selleks, et sa peaksid Jumala poole kisendama. Teate, kui meil läheb kõik väga hästi, me unustame Jumala ära, sa oled Vana Testamenti, kogu aeg on niiviisi. Nii kui Iisraeli rahval hakkas natukene paremini minema. 40 päeva, mis Mooses oli mäe peal. Jumal oli nad toonud Egiptusest välja. Suured imed tunnustähed. Mooses oli natuke aega kadunud ja Aaron meisterdas kuldvasika. Ja siis ütled, et see on Jumal, kes meid tõi välja. Väga kiiresti unustatakse ära kõik need õnnistused. Ja siis on vaja ilmselt aega. Ja kui sa mõtled oma nii-öelda kristliku elu peale, siis tõenäoliselt need perioodid, kus on kõik hästi, sa ei kisenda Jumala poole. Ikka siis, kui on halvasti. Ja koguja ütleb ühes kohas, et parem on olla leinakojas kui rõõmukojas. Miks? Sest leinakojas sa otsid Jumalat. Aga muidu sa ei otsi. Sellised me inimestena oleme. 4. salm ütleb siin, sina tõid mu hinge välja surmavallast, sa elustasid mind nende hulgast, kes lähevad alla auku. Kui sa mõtled selle olukorra peale, siis see on hästi tõsine. Aga siis Jumal elustab sind. Ja 30. salmi 12. salm, see on hästi kuulus ja seda väga palju tsiteeritakse. Sina oled muutnud mu kaebuse ringtantsuks. See tähendab seda, et ma ei tea, kas, ütleme, me ei pea praktiliselt seda tantsu hakkama siin, läbi viima, tegema, tantsima, aga Jumal ütleb sulle, et see kaebus muutub ringtantsuks. See ei tule lihtsalt niisama, vaid kaebus muutub ringtantsuks. Sa oled kotiriide vallandanud mu seljast, aga millal saab kotiriide vallandada? Siis, kui see on su seljas. Seda ei saa teha siis, kui ta on sul kapis ja ripub. Mida see kotiriie tähendab? See tähendab alandust. See tähendab patu kahetsust. Enne kõige alandust, et sa alandad ennast Jumala ees. Ja siis, kui sa alandad ennast Jumala ees, siis on öeldud, oled rõõmu pannud mulle vööks. Rõõm tuleb siis, kui sa alandad ennast Jumala ees. Psalm 34. See on jällegi üks nendest salmidest, mida võib pidada hästi rasketeks. Kuidas ütleb 18. salm? Õiged kisendavad ja Jehova kuuleb ning tõmbab nad välja kõigist nende kitsikusest. Kuidas on võimalik, et õiged on kitsikuses?
ei ole võimalik, lähed pastori juurde, küsid, kas õige võib olla kitsikuses, ei või. Meie pastori ütleb, ei, sa oled päästetud, sa oled meie kogudusest ükski õige ei ole kitsikuses, kui sa oled kitsikuses, mine naaberkogudusse. Seal ei ole õiget õpetust. Tegelikult õige võib olla kitsikuses. Jällegi ma toon Taaveti näite, kui tihti Taavet oli, ta oli kogu oma elu kitsikuses. Võib-olla viimastel hetkedel, kui me loeme, mida Taaveti kohta kirjutada, aga siis ta ei olnud kitsikuses, siis tal oli lihtsalt külm. Okay. Kui keegi on pühakirja lugenud. Aga kogu tema elu oli võitlus, kitsikuses olemine, Jumala poole hüüdmine ja see, kuidas Jumal ta sealt välja tõmbas. Järjest ja järjest ja järjest. Et võib juhtuda niisi, et sa oled õige, Jumal on sind teinud õigeks oma poja vere läbi, aga sa oled kitsikuses. See ei tähenda, et Jumal on sind maha jättud, vaid Jumal tahab sind sellest välja tõmmata. See on oluline. See on see piimapool. Jumal tahab sind välja tõmmata. Aga kitsikuses olemine on see tahke toidu pool, mida on raske seedida. Aga mis tuleb ära seedida? Jehova on ligi neile, kellele? Toredatele inimestele, ja Jehova on ligi neile, kes murtud on südamelt. Sa tahad, et Jehova on ligi sulle. Sa pead tunnistama, et su süda on murtud. Ta päästab need, kellel on rõhutud vaim. Oled sa kogenud rõhutud vaimu? Kui sa oled oma kristlikus elus kogenud rõhutud vaimu, kui sa oled olnud kitsikuses, kui sul on olnud murtud süda, siis sul on lootust. Aga kui sa oled seisukohal, et ma ei ole kunagi rõhutud, mu süda ei ole murtud, kõik on hästi, siis Jumal ei ole mitte midagi päästa. Sa oled juba iseenese tarkuses ära päästetud. Jumalal ei ole mitte midagi teha sinuga. Nii et see kotiriides ja tuhas ja sellised asjad, mis meile ei pruugi sugugi meeldida, et need on need tegelikult, mis aitavad meil täiskasvanuks saada. Kas võib juhtuda, et kristlane komistab? Meie koguduses juhtub, aga mõnes koguduses juhtub. Ja seal on niisi, Psalm 37, Psalm 24. Kui ta langeb, see käib meie kohta, kui ta langeb, ei kuku ta maha, sest Jehova toetab ta kätt. Õigete õnnistus tuleb Jehova käest, tema on nende tugev kaitse kitsikuse ajal. Jällegi on öeldud, et õiged võivad olla kitsikuses. Õigete õnnistus tuleb Jehova käest, tema on nende tugev kaitse kitsikuse ajal. Nii et kui sa oled kristlane ja sa oled kitsikuses ja kõik ei lähe ludinal, see ei tähenda tegelikult seda, et sinu elus on midagi valesti, vaid vastupidi. See on see õige koht, kus Jumal saab sind õnnistama hakata, kus Jumal saab sulle käe ulatada ja tema tõmbab sind sellest välja. Psalm 84, Psalm 7. Nuttu orust läbi käies teevad nad selle allikate maaks. Küll me tahaksime olla allikate maal. Kõik voolab, vuliseb, maasikad on ümberringi, seened, marjad, vutid, manna, võtad, korjad, sööd, kõht on täis. Ei. Nuttu orust läbi käies. Nuttu orgu ei tahaks minna. See on nõme. Nuttu org on nõme koht. Seal on raske. Aga allikate maad, Jumal ütleb, muidu ei tule. Või näiteks Psalm 91, mida enamik teist tõenäoliselt peast teab. Jumal kaitseb omi. 3. Psalm. Ma hakkan algusest peale esimesest. Kes kõige kõrgema kaitse all elab. Selge, sa elad Jumala kaitse all. Ja alati kõigeväelise varju all viibib. Jumal kaitseb, sa oled Jumala varju all. Ja siis 3. Psalm ütleb järsku, sest ta kisub sind välja linnupüüdja paelust. Kuidas Jumal saab sind välja kiskuda linnupüüdja paelust? Oled sa mõelnud selle peale? Ta ei saa seda teha muidu, kui et sa oled linnupüüdja paelus. Oled mõelnud selle peale? Kuidas ta kisub sind välja? Kui sa ei ole linnupüüdja paelus, siis ta ei saa sind sealt välja kiskuda. Jaa, see on lõks, millega linde püütaks, millega vaenlane. Jahimees püüab linde. Ja
Peetrus ütleb, et hingevaenlane käib ringi nagu möörga ja lõukoer ja üritab haarata sind. Jumal kisub sind sellest. Või näiteks sa astud üle lõvide ja rästikute, noored lõukoored ja lohed sa löömast. Sa astud üle lõvide ja rästikute, kui sa seda ette kujutad, seda pilti. Et minul võtaks südame alt külmaks. Ja astun üle rästiku. Hüppevad umbes 2 meetri kõrgusele ja kaugusele. Mul on kevadeti, siis kui päike hakkab välja tulema, ma käin ka tihti rabas jooksmas, Harku rabas, ja siis need rästikud on tulnud tee peale päikese laigu sisse ennast soojendama. Siis jooksed, järsku vaatad, mingi ront on tee peal ja siis see ront läheb nii. Ja siis sa põrkad üles nii, suurest ehmatusest hüppad ise 2 meetri kõrgusel, eks ole. Ja, et sellised olukordi on. Aga kui sa mõtled lõvid ja rästikud ja Jumal paneb sinu ette selliseid olukordi, kus sa pead tegema asju, mida sa tegelikult ei julge teha. Ja sa teed need ära. Kui sinu elus ei ole mittegi ühtegi asja, mida sa ei karda. Et nagu ma ütlen, nagu, et ludinal läheb, sa ei karda mitte midagi. Siis tegelikult Jumal ei saa sulle julgust anda. Jumal annab sulle julgust siis, kui sina ise kardad. Ja Jumal annab selle julguse sulle, millega edasi minna. Või näiteks psalm 118, 5. salm. Itsikusest ma hüüdsin appi Jehovat. Jehova vastas mulle, asetas mind avarusse. Me tahame avarust, aga Jumal ei saa sind avarusse asetada, kui ta sind ei saa kitsikusest välja võtta. Võtab sind kitsikusest välja ja asetab avarusse. Või laul 138, 3. salm. Sel päeval, mil ma appi hüüdsin, vastasid sa mulle. Sa tegid mind julgeks, mu hinges on tugevus. Kui te olete juba mõni aasta kristlased olnud, siis te teate, mis tunne on siis, kui hinges on nõrkus. Ja mis tunne on siis, kui selle asemel antakse tugevus. Seda vahet sa näed siis, kui sul on olnud nõrkus ja Jumal on andnud sulle tugevuse. Aga Jumal ütleb nii, et sel päeval mind ma appi hüüdsin. Kui sa ei tunneta oma nõrkust ja kui sa arvad, et sa oled iseenesest tugev, siis Jumal ei saa sulle tugevust anda. Sellest tuleb üks väga hea salm varsti veel edasi. Aga õpetussõnades on ka mõned sellised väga head kohad. Need kohad, sellised kohad, mida me üldse ei tahaks päriselt vastu võtta. Jehova kartus on tarkuse õpetus, aga enne au on alandus. Alandus on nõme. Vastik on olla alanduses. Te teate, koguduses on küllalt halb alanduses olla, sellepärast, et kristlaste hulgas on väga palju kõrke inimesi, kes olles usus, arvavad, et nad on paremad kui teised kristlased. Ja kui sinu elus on raske periood, siis see, mida maailm ütleb, on sulle ükskõik. Aga su sõbrad kristlased näitavad näpuga sinu peale. Ja kui sa oled alanduses, siis tegelikult seda kristlaste näpuga näitamist on palju raskem taluda kui maailma näpuga näitamist. Maailm saab paljudest asjadest paremini aru, kui me kristlastena aru saame. Me oleme väga kärmed hukka mõistma neid, kes on alanduses. Kellel on midagi juhtunud, mingi häda on, mingi mure on, mingi probleem on, siis tegelikult on niiviisi, et kui su vend on alanduses, siis see peaks tekitama aukartust, sest teda ootab au. Jumal tahab talle au anda, Jumal tahab teda austada ja see tuleb läbi alanduse. Ja järgmine kirjakoht on ka väga hea. Enne langust läheb inimese süda ülbeks, aga enne au on alandus. See teine pool on sama, aga enne langust läheb inimese süda ülbeks. Kui sa näed, et keegi on nagu, on see maailmas või on see koguduses, vahet ei ole. Kui keegi on nina püsti ajanud. Kui sa näed, et keegi on ütleme, et põhjendamatult enesekindlaks muutunud, põhjendamatult upsakaks. Ja seda me näeme nii koguduses kui näiteks poliitikas,
majanduses, siis kui me ei näe või ei vaata asjadele vaimulike silmadega, siis me võime arvata, et küll sellel inimesel on kõik hästi. Majanduslikult läheb hästi. Poliitiliselt, ütleme, tal on suur poolehoid. Kõik on hästi. Aga pühakiri ütleb, et enne langust läheb inimese süda ülbeks, et kui keegi on kuidagimoodi upsakaks muutunud, siis neile inimestele tuleb kaasa tunda ja palvetada nende eest. Ma loodan, et seltskonna ajakirju ei loe, aga väga aeg-ajalt minu lauale satuvad mingid ajakirjad, kus on kaanepilt. Ja siis selle kaanepildi pealt sa näed, kes hakkab langema. See on looduse seadus. Seal ei ole mitte midagi teha. Inimesed maksavad suuri summasid selleks, et saada seltskonna ajakirja kaanepildile. Ja see ei ole mingi auasi tegelikult. Sa näed, et kui inimene on sinna ennast rebinud, siis varsti ta tõenäoliselt kukub ja see praktikas see nii ongi. Et nad saavad uuesti kaanepildi. Ja siis nad saavad mõne teise. Paraku nii ongi. Et siis nad saavad kuskile mujale. Aga enne au on alandus. Et kui sa oled alanduses, see on kõige parem koht olla, sest sealt on võimalus tõusta. Ja kui sa oled alanduses, siis Jumal tõstab sind sealt välja. Aga kui sa oled, ütleme, see, mida mina arvan, mis nagu muidugi 10 käsu järgmine ja kõik see on väga oluline ja nende eksimine on halb, aga minu meelest üks Jumala jaoks kõige halvemaid asju on ülbus. Ja kristlik ülbus on kõige hullem nendest asjadest. Kui sa arvad, et sul on õigus sellepärast, et sa käid koguduses, et sa loed piiblit, et sa oled kristlane. Ei ole. Sul ei ole sellepärast õigus. Õpetussõnad 24:16. Õige langeb 7 korda ja tõuseb üles. See, kui sa langed, see ei ole häda, see ei ole mure, see ei ole probleem. Igaüks langeb. Õige langeb 7 korda. Oluline on see, et sa tõused üles. Nagu Mart Metsa ütleb, et oluline on see, et sa jääks oma kakased pükse vahtima. Jah, see on täiesti õige. Mardile iseloomulikult selline kujundlik väljend, aga väga õige. Et sa jää sellesse õnnetusse, oma kukkumisse vedelema ja haletsema ennast. Et kui sa oled kukkunud, tõuse üles. Jällegi, me peame olema kristlastena väga tähelepanelikud oma kaaskristlaste suhtes, kes on kukkunud. Nad tõusevad üles. Meil ei ole õigust hukka mõista neid. Palvetame nende eest, küsime, kas neil on abi vaja, aga kui me ruttame neid hukka mõistma sellepärast, et nad on kukkunud, siis tegelikult ei ole me ise üldse heas kohas. Aga õelad komistavad õnnetusse. Et meie ei komistaks, et me ei oleks need õelad, kes komistavad õnnetusse. Üks minu lemmiksalme on Jesaja 40. peatükis salmist 29-31. Tema annab väsinule rammu ja jõuetule palju jõudu. Ja jälle võib küsida, kellele ta annab rammu? Väsinule. Mitte niisama. Ta annab väsinule rammu. Jõuetule annab jõudu. Poisid väsivad ja tüdivad küll, noored mehed koguni komistavad, aga kes ootavad Jehoovat, saavad uut rammu, need tõusevad tiibadega üles nagu kotkad, nad jooksevad ega tüdi, nad käivad ega väsi. Ja Uues Testamendis on loomulikult ka mitmeid selliseid kirjakohti apostlite tegude 14. peatükis 21-22 salm ja kui nad selles linnas olid kuulutanud evangeeliumi ja saanud mõned jüngriks, läksid nad tagasi Lüstrasse, Ikoonioni ja Antiookiasse ning kinnitasid jüngrite hingi manitsedes neid jääma ususse ja seletades, et neil mitme viletsuse kaudu tuleb minna Jumala riiki. Jälle nõme lugu ju. Mis mõttes viletsuse kaudu? Ma olen nüüd kristlane, ma käin siin missio koguduses. Mis viletsustest te räägite mulle? Aga näed, pühakiri ütleb, et võib juhtuda, et isegi selles koguduses
täitsa õudne lugu. Ühel pühapäeval pastor ütleb, ei olnud kohvipiima. Täitsa õudne lugu. Ma arvan, et me saame üle. Me teeme palvegruppi ja saame sellest üle. Jah. Rooma 12.12, see on suurepärane salm, aga kui sa mõtled sellele, mida see tähendab, see on see vastik salm. Olge rõõmsad lootuses, ja see sobib. Kannatlikud ahastuses. Ei taha, ahastus on väga paha asi muide, see rikub tuju. Ja Jumal ütleb, olge kannatlikud ahastuses. Ja jällegi võib küsida, kui kaua ma pean ahastuses kannatlik olema, kas 1,5 tundi, kas 3 päeva, kas 20 aastat, me ei tea seda. Jumal ütleb, et olge kannatlikud ja püsivad palves. Ja Efesose 6. peatükk on kristlaste relvad, ma loen siit ette 13. salmi, sellepärast võtke kätte kõik Jumala sõjavarustus. Ja jällegi see on paljude koguduste õpetusega vastuolus. Piibel on täitsa valesti kirjutatud, mulle tundub. Mida ta räägib siin? Et te suudaksite vastu panna kurjal päeval. Sjama, mis kuri päev? Aga tegelikult on. Ja pühakiri kutsub meid üles, et me oleksime valmis, et me oleksime varustatud ja valmis vastu panema kurjal päeval, sest neid päevi võib tulla. Ja üks kõige tõsisemaid salme tegelikult, see on 2. Korintuse kirja 12. peatükis, kus Paulus muretseb selle oma vaia pärast, selle saatana ingli pärast. Ja Jumal vastab talle niiviisi. 2. Korintuse 12.9. Aga ta ütles mulle, sulle saab küllalt minu armust, sest vägi saab nõtruses täie võimuse. Ja Paulus ütleb, nii ma siis tahan meelsamini kiidelda oma nõtrusest, et Kristuse vägi asuks elama minusse. Või minu peale, ütleb üks tõlge, teine tõlge. Ja vale tõlge ütleb minu peale. Õige tõlge ütleb, Kristuse vägi asuks elama minusse. Et jällegi see on see, et me peame igas olukorras tunnistama oma nõtrust. See ei tähenda, et me oleksime lodevad, et ma midagi ei teeks. See ei tähendaks seda, et me ei hariks ennast, et me ei käiks rabajooksu tegemas, mis on väga tervislik. Eilegi käisin rabajooksu tegemas, väga tore oli. Aga jälle alati, kui ma jõuan viimase kilomeetrini, siis mul tundub, et ma olen nõder, et ma ei jaksa üldse mitte midagi teha, ei jaksa üldse joosta. Aga nõtrusest saab vägi täie võimuse. Ja kui sina oled nõder, kui sul ei ole seda oma jõudu, siis saab Jumala jõud võimaluse töötada sinu sees. Mattuse 7.2 koja ehitajat. Ja siin Jeesus ütleb nii, et igaüks, kes nüüd neid mu sõnu kuuleb ja teeb nende järgi, on võrrelda mõistliku mehega, kes ehitas oma koja kaljule. Kalju, see on Jumala sõna, sa rajad oma elu Jumala sõnale. Kas see tähendab, et edaspidi on kõik hästi? Ei tuult ega torme, mitte midagi. Ei, tegelikult see kirjakoht läheb päris karmilt edasi. Mattuse 7.25 ütleb, ja ränk sadu tuli. Sina oled oma koja ehitanud kaljule. Siis tuleb ränk sadu. Ja tulid veevoolud ja tuuled puhusid ja sööstsid vastu seda koda. Aga vahe on nüüd selles, et see koda, mis oli rajatud liivale, see langes, aga sinu koda jäi püsti. Ei ole nii, et kui sa oled rajanud oma elu kaljule, siis sind keegi kunagi ei ründa. Seda ikka tuleb ette. Üks kord ja teine kord. Aga sa jääd püsima. Sa jääd nendes tuultes, nendes tormides püsima. Õnnistatud ei ole mitte see, keda mitte kunagi ei rünnata, vaid see, kes nendest rünnakutest tuleb võitjana välja. See on jälle selline
suhteliselt tõsine lugu ja noh, loomulikult see Ukraina sõja lugu on hästi kole ja täitsa masendav tegelikult, mis seal toimub. Aga lõppkokkuvõttes võitu on võimalik tunda ainult võideldes. Mitte ühtegi muud moodi. Et siin võib ju selle jooksuvõistluse näite tuua, et sa lähed maratoni jooksma. 42 kilomeetrit ja 195 meetrit. Jube pikk maa. Sa sõidad starti. Vennad hakkavad jooksma, aga sa oled kaval. Sa sõidad autoga 42 kilomeetrit ära ja jooksed hullult kiiresti ainult need viimased paarsada meetrit. Ja tuled esimesena. Enne Tiidrek Nurmet ja Mukungat sina oled juba kohal, sest et autoga on võimalik palju kiiremini sõita, kui nemad jooksevad. Nad on higistanud, nad on väsinud. Sa tuled lipse ees rahulikult. Aga siis võib küsida, kas see on võit? No ei ole. Ja tegelikult mida lihtsamini asjad kätte tulevad, tegelikult seda väärtusetumaad nad on. Aga kui sa oled päriselt selle 42 kilomeetrit ära higistanud, jalad on krampis, varbad on verised, nagu juhtub nii see, kui sa väga tihti sellega ei tegele, siis avastad mõne lahti tulnud küüne mõnikord, kui sa ära lõpetad. Aga sa oled selle lõpetanud. Tead, siis see võidu maitse on ikka hoopis teine. Ja ma usun, et selle olukorraga seal tuleb samamoodi. Et lõpuks tuleb see võit ja ta on raske, aga ta on seda väärt. Üks Soome vanasõna ütleb, et tööl on mõru juur, aga magus vili. Et nii see ongi, et kui sa nagu tööd ja asja või tee, siis see vili ei ole hea. Ja ma lõpetan Jesaja 61. peatüki alates 6. salmist. Aga teid nimetatakse Jehova preestriteks, teist räägitakse kui meie Jumala teenritest, te toitute rahvaste rikkusest ja võite kiidelda nende varandusega. Et nende häbi oli kahekordne ja nende osaks sõim ning sülg, siis nad pärivad kahekordselt oma maal. Millal sa pärid kahekordselt oma maal? Siis, kui sinu häbi on olnud kahekordne. Sa ei pea seda vägisi otsima, see tuleb ise. Kui sa selle üle elad ja tuled sealt võidukalt välja, siis Jumal ütleb, sa pärid kahekordselt oma maal. Ja 9. salmi loen, nende sugu saab tuntuks paganate juures ja nende järglaskond rahvaste keskel. Kõik, kes neid näevad, tunnevad ära, et need on see Jehova õnnistatud sugu. Aga kui need, kes on sinu ümber, näevad, et see on see Jehova õnnistatud sugu, siis sellest ei tohi upsakaks minna. Sest see ei ole mitte sinu töö, vaid see on Jumala töö, et sa oled Jumala õnnistatud. Ja kui me mõtleme vaimulikus mõttes oma eeskujule, ma vabandan Heigo ja Janeki ees, te loomulikult olete meile eeskujuks, aga ma pean Jeesus silmas. Tegelikult, kes on meile eeskujuks, kes on kõige aulisemas kohas, mida üldse võib välja mõelda, ta on isa paremal käel. Aga selleks, et sinna saada, ta pidi läbima ühe tee, mis oli täis kannatusi ja alandust. Meie ei pea seda teed, sellist teed käima. Aga parafraseerides ühte poliitikut, oma villuvõitlused peame me ikka ära võitlema. Ja kui me need ära võitleme ja Jumala abil võidame, siis me oleme täiskasvanud kristlased. Aeg-ajalt võib ka piima juua, mis on ebatervislik täiskasvanule, aga tahket toitu igaüks vaatab siis ise, mida ta sööb. Aga Jumala sõnast peame vaatama nii ühte poolt kui ka teist poolt. Aamen. Olge rõõmsad lootuses. Nii, aamen.
ma kindlasti ei hakka siin rehitsema ega midagi, aga kui ma lihtsalt ise kõvasti ise küsin ja võib-olla Ilmar saab veel vastata, et tegelikult infot ju ja neid kirjakohti on nüüd hästi palju ja kui ma nüüd mõtlen kogu selle nagu selle tahkeroo teema peale, et siis praktilises mõttes võiks ju küsida, et mis ma siis tegema pean siis, et mis oleks nüüd see, et mis ma selle info ja selle hästi paljude kirjakohtadega nüüd siis enda jaoks peaksin tegema või kuidas ma seda lahti nüüd mõtestaksin. Kas keegi suudab mõelda või vastata, et mis sa nüüd siis teistmoodi täna teed, kui sa nüüd kuulisid kõiki neid kirjakohti? Ei pea pelgama kannatusi, esimene asi, eks ju. Mis veel siit jäi kõlama? Et Jumala sõna tuleb võtta tervikuna. Tahke, et rooga samamoodi ei piima. Et rohkem kilo võileiva. Saad fosforit. Ja. Ma ise mõtlen seda, et ma arvan, võib-olla oleks kõige otsesem ju kokkupuude Jumalaga on meil ju läbi püha vaimu. Kui isa on taevas, muidugi need on ka sellised mõisted, Jeesus tema paremal käel, eks ju, et kas see täpselt just nii on, aga me teame kindlasti seda, et kui Jeesus siit lahkus siit ilmast, siis ta jättis püha vaimu igaühele, kes siis on Jumala lapsed. Nii et võib-olla siis kõige otsesem, tehnilises mõttes kõige otsesem kokkupuude meil Jumalaga on läbi püha vaimu. Ja kui me vaatame seda algkeelset sõna parakleetus, parakleete ka öeldakse, siis mida see tähendab? Mida tähendab see sõna parakleetus? Püha vaim, trööstija, keda saab trööstida, need samad mõtted, keda saab trööstida, see, kes on kurb, eks. Mis veel? Advokaat, ta kaitseb, ta teeb meie eest eespalveid, keda saab kaitsta, kelle eest on vaja nii-öelda advokaati, see, kes on kuskile astunud kuhugi ämbrisse, midagi valesti teinud, eks. Mis veel? Ta on toeta või ta tuleb kõrvale seisma, ta on tugevaks tegija. Keda saab tugevaks teha? Et noh, ütleme ja nii edasi, sealt me võime veel lugeda välja, kuidas on seda pühavaimu nii-öelda olemust nagu tõlgitud. Siis tegelikult need asjad minu meelest lähevadki täpselt selle kokku, mida Ilmar rääkis, et võib-olla, mida mina teen selles olukorras, kui ma täna kõike seda kuulsin, on see, et esimene asi ja võib-olla lihtsam asi, mida ma teha saan, on see, et kui püha vaim on nüüd, ütleme, minu sees, siis ma peaksin nagu kuulama tema sõna. Ja kui, ütleme, sa ei ole kunagi või vähemalt sa ei tunnista, et sa oled kuskil halva koha peal, siis tegelikult püha vaim on sulle lihtsalt lisaraskus. Sel juhul. Kui sa ei tunnista, et sa kunagi ei vaja tarkust, sa ei vaja kunagi eestpalvet, sa ei vaja kunagi tugevaks tegemist, sa ei vaja kunagi eestkostet isa eest, mida kõike püha vaim on ju antud meile tegema, on ju nii? Nii et siis kindlasti võtame kõik need kirjaga, võtame need mõtted ja avame ennast püha vaimule, ta ei ole meile lisaraskus, ta on meile antud abiks, et ta juhataks meid õigel teel ja toetaks ja aitaks ja võitleks meie eest ja teeks meid tugevamaks ja nii edasi ja nii edasi. Amen. Aga läheme siit edasi sellega, et kas meil on palvesoove?